Hrơi anai mơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing Jrai New Free kiăng pơdah tơlơi ră ruai mđung tơlơi ƀing Yuan tŭ mdăp pơdjai ană ƀuôn sang Đêga ta. Laih anŭn pă hmâo 11 čô tơgơ̆ gah anih kring Kon Tum. Anŭn tơlơi ñu mă pơdjai mdăp hĭ ƀu ka thâo ôh mất tích hĭ pơpă ƀing ñu lui. Yua anŭn ră anai lĕ tơpul mă bruă ñu iâu ICC anai tui duah kơsem lăng kơ bruă kơnuk kơna Yuan ngă. Laih dơ̆ng arăng pơdah tar ƀar lŏn ala ƀuh klă kơ kơnuk kơna Yuan anai ƀu hmâo tĕč ôh kơ tơlơi ñu ƀlŏr ƀơi anih Liên Quốc. Laih dơ̆ng tơ ñu hmâo sĭ dram gơnam, laih dơ̆ng kơ anih ñu iâu Myanmar, tơlơi pơdjai mơnuih ană ƀuôn sang, ñu iâu dân thường anŭn. Ñu jing tiếp tay brơi arăng pơdjai ană ƀuôn sang plơi pla ta pô. Anŭn ñu lĕ abih bang bruă ñu hơdră, ñu ngă, ñu hơgăm ñu met wa. Samơ̆ tơlơi anai ƀu hơgăm ôh ƀơi anăp ƀuôn hơkŭm. Lĕ kăn hơgăm lĕ ƀu mơnuih tring trang lŏn ala. Anŭn kơ mơi hmâo mă video biă mơ̆ng mơi mă mơ̆ng đài Á Châu Tự Do. Ñu iâu mthưr tar ƀar lŏn ala ƀuh klă kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Hlâo kơ mơi kiăng yơh lĕ mơdah. Mơ̆ng anai mơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang ih sem lăng tơlơi video, lĕ ih pơñen abih bang hơdră kơnuk kơna Yuan anai, yua dah lu Việt Nam Đêga ta lĕ anai lĕ dŏ kơnang pơmă yơh tơm ƀing hmâo công chức nhà nước, ñu thâo ƀuh ôh hơdră khua kơ ñu ngă. Laih dơ̆ng prai tơ ñu pô, laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn ñu soh tơlơi phiăn. Anŭn ñu lĕ anai, hmâo 11 čô ñu iâu tù nhân Thiên Chúa giáo hiện đang mất tích, CCC, ñu iâu ICC cảnh báo ân xá quốc tế, công ty của Việt Nam buôn lậu, ñu iâu nguyên liệu máy bay cho Myanmar. Yua anŭn ñu hơdră abih bang dua kơdrĕč anai arăng tơm tơlơi soh tơ ñu lĕ jing ñu mơnuih khủng bố. Ñu lŏn čar ñu khủng bố lăng, hiư̆m pă, ta ƀuh ñu sĭ tiếp tay brơi čar Myanmar, ñu iâu vật liệu máy bay. Anŭn hlâo mơi kiăng mơdah ruă ruê, mơi brơi ih sem lăng tơlơi biă video ƀơi màn hình pơlon anai. Sem lăng met wa. Tù nhân là tín đồ Thiên Chúa giáo người dân tộc thiểu số hiện đang mất tích. Tổ chức phi chính phủ International Christian Concern, gọi tắt là ICC, trụ sở tại Hoa Kỳ, vào ngày 8 tháng 7 ra tuyên bố với cảnh báo vừa nêu. Theo tổ chức này, việc tù nhân tôn giáo người dân tộc thiểu số mất tích cho thấy một vấn nạn lớn trong hệ thống tư pháp của Việt Nam. Những tù nhân Thiên Chúa giáo hiện mất tích là những người bị kết án theo những cáo buộc liên quan hoạt động tôn giáo kể từ năm 2011. ICC nêu rõ danh tính của những tù nhân hiện được cho mất tích, gồm các ông Rung, A Kun, A Tích, Rân và Đinh Kun. Lĕ anŭn yơh ƀing ñu mơdah hmâo lĕ abih bang tơgơ̆ hmâo 11 čô. Anŭn akŏ ñu ƀing anai jing met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ mơnuih gah kring Kon Tum. Arun, laih dơ̆ng A Kun, laih A Tích, Arun, Đinh Ku. Ih ƀuh laih, hmâo tơm čô tơgơ̆, čih čang tơ ñu hmâo phat kơđi tơm tơlơi soh tơgơ̆ lĕ ñu iâu phá hoại chính sách đoàn kết dân tộc. Anŭn arăng brơi ñu pơblang tơlơi phá hoại chính sách đoàn kết dân tộc hơget ƀing ană ƀuôn sang ta ngă tơ ñu. Tơdah ñu lĕ ih sa čô mơnuih phá hoại. Ih hmâo laih hă pơkiaŏ đuaĭ Yuan ñu klĭ miền Bắc dih. Ih hmâo laih mă krư̆ ană ƀuôn ană Yuan ñu mơ̆ng miền Bắc dŏ pơ miền Nam anai, ih nao krư̆ kơ ñu. Ta ka hmâo krư̆ sa čô Yuan ôh. Yua anŭn arăng tŭ pơñen abih bang hơdră ră anai tơ ñu sel đôč krư̆ pơdjai kơ ană tring ƀuôn gah sang Đêga ta. Anŭn mơi brơi ih sem lăng biă tơlơi video dơ̆ng ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing. Theo đạo Hà Mòn và các ông Roma Pla, Siu Long, Ram Bluan và Ram Kiu theo Tin Lành Đêga. Những người này bị án phá hoại chính sách đoàn kết dân tộc. Hai ông Sung A Khua và Y Ram Pa bị án tù do từ chối bỏ đạo. Ƀơi yơh. Anŭn yơh, ta ƀuh ră anai tơlơi kơnuk kơna Yuan, ih ƀu hmâo, ƀu gưt tơlơi ñu, ăt ñu krư̆ mơ̆n. Ñu mă mơdjai mơ̆n. Yua ƀu hmâo lui tơlơi đaŏ. Pơ ƀing đaŏ laih, laih ƀu hmư̆ tơlơi hiăp ñu. Laih dơ̆ng ñu tơm tơlơi soh ñu phá hoại chính sách chia rẽ đoàn kết dân tộc. Ih ƀuh yơh, tơlơi anŭn ñu tơm ih, ăt tơkrư̆ kiăng mơdjai mơ̆n. Yua anŭn tơlơi ñu ngă anŭn lĕ ñu kiăng dập tắt abih bang người dân bản địa ñu tui mơ̆n, ñu ƀu tui tơlơi phiăn quốc tế ôh. Yua anŭn ta ƀuh mă mơ̆ng 2024 anai. Hiư̆m pă ta ƀuh. kơ tương lai Đảng Cộng sản Việt Nam. Lu anih, lu kwar, lu tring, ñu iâu bốn bảy quốc gia. Arăng ƀuh klă kơ tơlơi ñu, laih dơ̆ng ră anai arăng ƀuh phát hiện tin mới yơh phrâo dơ̆ng. Ñu sĭ tiếp tay người dân chính quyền ñu iâu Myanmar, tơlơi pơtuh laih dơ̆ng vật liệu máy bay. Tơlơi vật liệu tơpă pă ñu mă, tức là ñu mă chip mơ̆ng Trung Quốc. Pơ Trung Quốc kiăng djru thẳng tay, hiư̆m pă ƀu găl ôh, ƀu Trung Quốc nhờ Việt Nam. Việt Nam dơ̆ng tiếp tay, laih dơ̆ng brơi kơ pơblah dơ̆ng tơgơ̆, pơdjai dơ̆ng tơgơ̆. Ñu mĭn ñu ngă tơ anŭn kah tui kơ dih arăng bơni ñu, ƀu djơ̆ arăng thâo rơnŭk hlâo dih. Ñu iâu hnư blah ba nước Đông Dương hlâo dih. Čar ñu iâu Khmer Đỏ. Diệt chủng hlơi ngă anŭn. Chính arăng đaŏ thâo hơnai phát hiện hơnai mơ̆ng tơbiă Cộng sản mơ̆ng ngă Việt Nam. Jing djai. Pơdjai pih kơnung djuai gơ̆. Rơnŭk Khmer Đỏ hlâo dih. Yua tơ anŭn yơh ñu mĭn ñu hơgŏm, samơ̆ ñu thâo ƀuh ôh arăng liệt pih danh sách arăng thâo klă. Laih dòng dõi kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu iâu người Kinh. Người Kinh tức là từ Bắc Kinh. Bắc Kinh hay người Kinh ñu sa đôč mĕt wa. Ta anăm mĭn ôh Yuan ñu pha, Trung Quốc ñu pha. Ñu lĕ đôč ñu hil Trung Quốc. Trung Quốc lĕ jing ƀing ñu lĕ ană ƀôn sang Trung Quốc mơ̆n. Bắc Kinh thứ hai tơ ñu. Người Kinh với Bắc Kinh ha sa đôč. Anŭn hơnai arăng tŭ theo dõi dòng lịch sử tơ ñu mơ̆ng pă ñu kơbiă ñu. Laih dơ̆ng hiư̆m pă kơ tơlơi hơdip phong tục tập quán ñu. Anŭn phong tục tập quán arăng ƀuh ta hăng ñu lĕ phara, ƀu hmâo tơ anŭn ôh. Ñu lĕ pih păng tơm kơnă phong tục tập quán ñu čư nôm ñu anŭn lĕ. Ñu hmâo boh hră tơ ta ôh. Ñu boh hră, ñu boh hră gač ñu. Sĕ Trung Quốc. Boh hră ñu phŭn ơi yă ñu tăm anŭn. Huĭ mơi lĕ ruă ruê ƀu djơ̆ ih nao yơh sang čơ sang čư̆ mlĕ. Laih dơ̆ng tơlơi hơ̆k mơak ñu. Lăm thŭn hơwăt ñu iâu hrơi Tết ñu anŭn. Laih dơ̆ng mơ̆ng Trung Quốc mơ̆n. Tơ ñu hơ̆k mơak. Laih dơ̆ng ñu iâu Tết Trung Thu. Ăt mơ̆ng Yuan mơ̆n, mơ̆ng Trung Quốc mơ̆n, kơ ñu djă tơlơi phiăn anŭn. Anŭn ta thâo ƀuh ôh, ta lĕ ƀuh Trung Quốc lah. Ƀing ñu ƀu djơ̆ Trung Quốc, ƀing ñu Yuan, Yuan hăng Trung Quốc ñu sa đôč. Anŭn anai ñu ƀu dưi tlaih ôh mĕt wa. Anŭn hơnai ih ƀuh mơ̆n, Trung Quốc rơ̆k rơ̆i tơ ñu, Trung Quốc brơi tơ ñu ih tiếp tay djru Myanmar. Myanmar mă vật liệu anai yơh pơdjai ană ƀôn sang. Ñu iâu người dân thường. Jing arăng yap ñu ih khủng bố, ñu đứng nước này chống nước kia. Ƀơi ta pô lĕ sang anŏ ta pô, plơi pla ta pô lĕ ñu lĕ ta lĕ khủng bố mơ̆n. Pơ ñu mơ̆ng Việt Nam ñu tiếp tay pơ anih čar Myanmar hiư̆m pă, lĕ yap ñu. Anŭn hơnai arăng tơlŏt ñu danh sách đen. Laih dơ̆ng nao mơ̆ng tơlơi kơđăl mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu mĕt wa. Anŭn mơi brơi sem lăng ƀiă tơlơi video ƀơi lŏn dơ̆ng. Trong báo cáo công bố ngày 8 tháng 7, Ân xá Quốc tế nói nhiên liệu máy bay vẫn được nhập lậu vào Myanmar, bất chấp những lời kêu gọi ngăn chặn các nguồn cung cần thiết cho quân đội nước này trong việc thực hiện các cuộc không kích bất hợp pháp chống lại quân nổi dậy đang chiến đấu nhằm chấm dứt sự cai trị của quân đội. Theo đó, chính quyền quân sự Myanmar đang lách các biện pháp cấm vận nhiên liệu hàng không bằng cách nhập khẩu nhiên liệu máy bay trực tiếp từ Việt Nam ít nhất bảy lần vào năm 2023. Ân xá Quốc tế nói hình thức nhập lậu này đã tiếp tục với ít nhất hai và có thể là ba chuyến hàng nhiên liệu hàng không đến Myanmar trong 6 tháng đầu năm nay. Theo tổ chức nhân quyền này, thì doanh nghiệp Việt Nam tham gia vào việc xuất khẩu lậu nhiên liệu máy bay vào Myanmar là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Hải Linh có trụ sở ở thị xã Thi Sơn, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam. Phát biểu trong email gửi Đài Á Châu Tự Do vào ngày 8 tháng 7, phát ngôn nhân Yadana Maun của Tổ chức Công lý cho Myanmar, Justice for Myanmar nói: Không thể chấp nhận được việc Việt Nam tiếp tục đồng lõa trong việc cung cấp nhiên liệu máy bay cho chính quyền quân sự bất hợp pháp của Myanmar. Tơlơi anai ta pih pang pô, ta ƀuh kơ tơlơi đah đong tăm yơh, ƀu hmâo pô hlơi ôh, năng lăng găl hăng tơlơi ñu ngă kơ mơsĕ anai. Pơ lŏn čar ñu lĕ hiư̆m pă, yua hơget ñu hmâo pran jua djru kơ arăng. Laih dơ̆ng mơ̆ng pă ñu hmâo vật liệu, jing arăng kui rai yơh biă mơ̆ng čar Trung Quốc. Anŭn lĕ tơlơi Myanmar lĕ dăng ƀing ană ƀôn sang, rơkâo kiăng tơlơi geh gal dăng ling kahan hăng ană ƀôn sang. Samơ̆ hiư̆m pă kiăng kơ Myanmar ta ƀuh lĕ. Kơ quân đội ñu kiăng git gai pơpih ană ƀôn sang, ƀu brơi ană ƀôn sang hmâo quyền, hmâo tơlơi dưi sa mơta lơkơt ôh. Anŭn hơnai hlơi pơkơdơ̆ng tơ ñu ñu mơdjai abih bang. Pơ anŭn mơdjai mơ̆ng wă hmâo pô pơtong, laih dơ̆ng hmâo vật liệu, dram gơnam tơlơi dơ̆ng. Pơ tih tâo anŭn. Jing Việt Nam cung cấp hmâo čuh wơ̆t laih. Anŭn arăng ƀuh mơ̆n thế giới anai nó theo kơ tơlơi phiăn bộ luật nhân quyền, lĕ bộ luật biên giới, lĕ bộ luật quốc gia. Ñu ƀu djơ̆ găl tơlơi phiăn ôh. Tơlơi anŭn lĕ tơdah ngă ñu kơnơ̆ng nao rai tơ ñu yơh. Mơ̆ng anai pơ anăp ană ƀôn sang Myanmar kiăng tố cáo Việt Nam tơ mơ̆n. Ñu jing ka ƀu lĕ čar phŭn, lĕ čar tač rơngiao, arăng nao kơ ñu khủng bố. Anŭn mơ̆ brơi ih hmư̆ tơlơi dơ̆ng. Chính quyền cầm nhiên liệu máy bay để tiếp tục chiến dịch khủng bố trên không. Trong đó, tàn sát dân thường mà không bị trừng phạt, gây ra sự di tản hàng loạt và lan rộng. Theo vị này, thay vì hợp tác với các đồng minh quốc tế để giúp giải quyết cuộc khủng hoảng ở Myanmar, chính phủ Việt Nam đang cho phép các công ty xuất khẩu nhiên liệu máy bay chết người sang Myanmar và tiếp tục tài trợ cho một tập đoàn quân sự tham nhũng thông qua Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Việt Nam cần phải tôn trọng các nghĩa vụ nhân quyền quốc tế của mình bằng cách chặn tất cả các quỹ, vũ khí và nhiên liệu máy bay cho chính quyền quân sự Myanmar. Tổ chức Công lý cho Myanmar cũng kêu gọi chính quyền Hoa Kỳ khẩn trương áp dụng các biện pháp trừng phạt đối với công ty Hải Linh. Anŭn mơ̆ jih tơ anŭn tơlơi ră ruai ih ƀuh laih ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi arăng lĕ kêu gọi kiăng phak laih dơ̆ng mă bruă Hoa Kỳ kiăng mơtlưh công ty Hải Linh, ƀă anih lŏn čar Việt Nam, yua djru tơlơi dram gơnam laih vật liệu máy bay kơ anih čar Myanmar. Anŭn mơ̆ng anai mơ̆ bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing ih mŭk laih kơ tơlơi yet lĕ, sĭt nik mơi ruă ruai ka ƀu tŭm nŭm ôh, samơ̆ mơi pơčah mă 10 mơnit. Rơkâo tơ ih čang lăng lĕ pơñen hăng tơlơi keh găl kơ bruă lŏn čar. Ƀơi lŏn ala anai ƀu hmâo tơlơi đăp năng. Lu mơta arăng ƀuah tơ ñu hlâo čang jai anai, ñu rŭng răng laih dơ̆ng ană ƀôn sang hmâo tơgŭ đĭ tơlơi truh anŭn anai. Anŭn ih hmư̆ laih grăp hrơi mông mơi ruă ruai, mơ̆ng anai pơ anăp či hmâo điểm B pơtuh ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, yua kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô, ngă kơ ñu pô. Bơni ƀôn sang khăp ing.